Vitanda vikugona ndicho chikawa mumala. Lero pa 14 May ndi tsiku limene timakumbukira kubadwa kwa mtsogoleri wakale Dr Hastings Kamuzu Banda. Ngakhale zili choncho, pali mafunso ndithu ambiri amene sitidziwa mayankho ake, monga chaka chimene iye anabadwa ndi mmene amayendetsera ziko, kuti mmutu mwake kwenikweni amaganiza chani kapena mumayende chani, ndipo maubale ake amene iye amachita ndi maiko akunja, nkhani za malonda, ingakhale mmene iye ngati munthu amapangira ziganizo zina zopititsira mtsogolo dziko lathu, iye amachita bwanji? Lero tikucheza ndi Profesa Kayuni amene ali mkulu wa nthambi ya maphunziro ya Social Science kuno ku Chancellor College ku Zomba. Nkhani yokhuzana ndi Kamuzu ni nkhani yoti kuno ku Malawi tinene kuti ndiyovuta kuimvesa, kwa makamaka kwa mtundu wa Malawi amene abadwa zaka za ma 1980, 90 mukubwera kunoko. Mwina zimavuta kumvesa kuti Kamuzu ndi ndani. Komanso zodabwisa zake nzoti olo ngakhalenso anthu amene akhala m'Malawi muno zaka zambiri, ankhala kale nzika za Malawi muno, nonso makhala kuti kodi Kamuzu kuti amumvesesebe pamavuta abe. Chifukwa chani? Chifukwa kuti Kamuzu anachoka mdziko muno ndikupita ku South Africa, kuzera mu Zimbabwe mu kupita ku South Africa ali wachichepere. Ndikutanthauza kuti anachoka m'Malawi muno ali kamwana nkumapita kumeneko. Ndi nkuchoka ku South Africa ko anapanga ulendo wake kumapita ku America kupanga maphunziro. Kuchoka ku America kenako anakathera ku UK kumene anakakhalisakonso kwambiri. Ndeno kukhala ngati kuti mdziko muno wa Malawi anthu mbiri yake imakhala ngati zongomva, eh? Pa Chingerezi amati hearsay, eh? Zongokhala ngati kuti akuli munthu wina ake tu wa Malawi koma akuchita zinthu zazikulu kunjaku. Ndi zimakhala ngati kuti mbiri yake imakhala ngati ina yake ya ngati yongomvera patali, mano muti anthu pofa anthu amene anakula naye momuno mdziko muno ndi ochepa kwambiri. Ndi nkhani ya Kamuzu ndiyovuta, ngakhale nzika za Malawi muno zimene zili zakhala zaka zambiri olo kapena m'badwaso watsopano, onsewo amakhala ngati kuti pena pake sakumumvesa kuti Kamuzu ndi ndani. Tikanena background yake, tikanena mbiri yake ya chiyambi chake, imavuta kuimvesa bwino, chifukwa kuti ndiponso china nchonena kuti mwini wake Kamuzuyo sanalembe buku. Zimasiyana monga ngati atsogoleri ena maiko ambiriwa analemba mabuku kunena kuti ine ndinabadwa muzi wakuti, ndipo ndi agogo anga kanali ndani, mayi anga anali wakuti, ndipo timakonda kutere, timatere. Kamuzu sanalembe mbiri yake bwinobwino. Analemba timazitenga kwambiri za Kamuzu kuzera m'makalata ena kapena anthu ena amene anakhalapo naye kanthawi kena kake, koma mwini wake kuti akunena, imene pa Chingerezi timati autobiography, kuti ayilembe mbiri yake imeneyo sanayilembe. Ndi chifukwa yake pamakhala ngati pali nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndi Kamuzu, zoti kusiyana ndi atsogoleri ena monga ngati Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, kaya Nelson Mandela, anthu amaziwa bwinobwino nkhani zawo bwinobwino pachiyambi pake mmene zinayendera kuzafika mapeto. Nde chiyambi cha Kamuzu chimakhala ngati pa Chingerezi timati a mystery, eh? Chimakhala ngati kuti pena pake anthu sakumumvesa bwinobwino kuti ni ndani kodi mkulu ameneyo. Nkhani yayikulu mmene mwaneneramo, mchaka cha around 1945 ku UK, pamene Kamuzu anayamba kukhala kwambiri, kucheza kwambiri ndi amene msogolomo anazakhala atsogoleri otchuka mdziko lino la Africa, achina Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, achina Jomo Kenyatta, onsewo anali azinzake. Ndipo anthu awa pa Chingerezi timati pan Africanist, anthu amene mumtima mwawo amalingalira, kuganiza, kukhumba za tsogolo labwino la Africa. Anthu amene wawa, ndi anthu amene wawa anali azinzake. Ndi Kamuzu ali ku UK amakonda kukhala ndi nthawi yayikulu kumacheza nawo. Ngakhalenso even makalata amene amalemba mu nyengo zimenezo anali onena kunena kuti Africa ino sitinganene kuti tikhala aufulu ngati maiko ena akhalabe ali mu ukapolo wa samunda. Ndiye tinkhoza kunena kuti Africa akhoza kukhala waufulu pokhapokha maiko onse akhale aufulu. Amalemba choncho Kamuzu nthawi imeneyo, ndipo mayankhulidwe ake, machitachita ake anali okhudzika ndi ndale za mu Africa. Ndipo tikuziwa bwinobwino kuti kuno, monga kuno ku Malawi kuno, Nyasaland African Congress imene chinali chipani cha mphamvu nthawi imeneyoyo. Chinasapotedwa kwambiri ndi Kamuzu, amatumiza ndalama zake kupangisa kuti chipani chiziyenda. Nchifukwa zosadabwisa kuti pasogolo pake anthu monga ngati achina Kanyama Chiume ndi ena oterowo anachita kulemba kalata kunena kuti tikufuna Kamuzu abwere azatisogolere dziko lino. Sikuti anangolota yayi, koma panali kuti amalandira thandizo, ndiponso Kamuzuyo amaonesa chidwi pa dziko la Malawi lino kuti ufulu ubwere ku dziko kuno. Ndi pachifukwa chimenecho anthu anaona kuti aya, koma mkulu uja atati wabwera, I think atithandiza ndithu. Ndi andaledi zinayamba kuphikika kwambiri nyengo zimenezozo. Nanga ku nkhani za chuma, Kamuzu amayendetsa bwanji ntchito za nkhani za chuma zokhoza dziko lino kupyolera mu IMF ndi World Bank, limene timati banki lalikulu pa dziko lonse lapansi, kuti ndalama ya dziko lino ikhalebe ndi mphamvu mmene inalili zaka za ma 1980 kapena 1990? Ndikhoza kunena kuti maganizo ake akayendesedwe kachuma, tikawunikira bwinobwino, mwina tipite mbuyo pang'ono ku 1963, mwina ndingoyambira kumeneko. Mu 1963 Kamuzu anapanga present paper imene imatchedwa kuti "What is Communism?" Munyengo imeneyoyo, ma 1960s, 70s, 80s, nkhani yayikulu inali yoti kodi ife anthu amene tikulandira ufulufe, maiko amene tikulandira ufulufe, tisatire ndondomeko ya zachuma ya mtundu wanji? Ya maiko azungu akumadzulo monga ngati United States, Britain, kapena tisatire monga maiko achicommunist ngati Russia? Ndi nyengo ngati zimenezozo zinali nyengo zoti maiko amene akulandira ufulu amakhala ndi chidwi kuti kodi tisatire chiti. Ndi Kamuzu anapanga present paper mu 1963 kuno kuzomba, amati "What is Communism?" Ndi paper imene anapanga present Kamuzu, amalongosola maganizo ake akuti kodi chuma tichiyendese mwa mtundu wanji. Nde mukawerenga, mukaona bwinobwino zimene ananena siku limene lolo Kamuzu, muona kuti kwambiri amasusa kwambiri kayendesedwe ka chuma mmene amasatira maiko akummawa ngati Russia ndi ena otero. Amanena kuti zimene zija iyayi, koma iyeyo chikhumbo chake amafuna kuti tisatire ya amati mixed, eh? Kuti kuphatikiza, kutenga zina zakumawa, zina zakumadzulo, nkuona kuti ndi ziti zimene zili bwino. Koma ndi amene anali maganizo ake. Koma muka presentation yonse kwambiri inali yosusa kwambiri mmene chuma chimayendera chakumaiko a Russia, cha communism, amasusana nacho kwambiri. Ndere tikuona kuti titatenga ufulu wathu mu 1964, Malawi machitachita ake akayendesedwe kake kachuma anasatira kwambiri maiko monga ngati mmene amayendera chuma akumadzuloku, monga ngati Britain, United States, ndi amene anasatira kwambiri, moti mpaka na achipembere ananenapo mu 1971 nthawi inake ku United States kuti Kamuzu kasatidwe kake kachuma akusatira kwambiri maiko aku West kapena a United States ndi Britain, mpaka na maganizo ake ndi kuwaposanso iwowo kamaganizo ake akayendesedwe kachuma, kutanthauza kuti iyeyo samakhulupirira communism yayo. Eya, ndeno chimene chinapangisanso Malawi titangolandira independence mu 1964, china chinapangisa Malawi kuti aoneke kusiyana, ndichonena kuti Kamuzuyu amasiyana ndi maiko monga ngati Tanzania, Zambia, Mozambique, maiko amene atizungulirawo. Muzaona kuti ku Zambia chimene chinapangika nchoti amasatira timati humanist approach, humanism. Kenneth Kaunda amene anali president kumeneko amapanga, amasatira ndondomeko amati communism, I mean, humanism imene iyi amati African humanism. Machitachita ake mukaona bwinobwino amafanana ndi timati socialist, amatengerako kwambiri za maiko akummawako ya socialism chonje. Ndeno tikasatira tikaona ku Tanzania uku, ku Tanzania kunali system ya socialism inanso amati ujamaa. Nde ujamaa machitachita akenso amatengerakonso kwambiri zochokeranso kumaiko akummawako za socialism. Tikapita ku Mozambique, ku Mozambique ndi amasatira African Marxism. Marxism inso iyi ndi zomwe zomwezo zakummawako za chisocialist idea. Koma tikabwera Malawi, ndi Malawi inakhala ngati kuti yazungulizidwa ndi maiko wonse amene akuchita zinthu zofanana zimene zili za chisocialism, koma Malawi yokhayi inakhala ngati kachilumba, machitachita ake anali osiyana. Machitachita ake amasatira capitalist kapena kayendesedwe ka chuma ka maiko aku West. Ndi chimene chinapangisanso kuti maiko amonga Britain, United States azikhala ndi chidwi ndi zochitika za ku Malawi. Zimapangisanso kuti Malawi akamakumana ndi maiko ngati mabungwe monga ngati IMF, World Bank, kayankhulidwe kawo sikamasiyana, chifukwa maiko amene mabungwe a IMF, World Bank, iwowo maganizo awo nawonso ndi a capitalist, zimene Kamuzu amazikhulupirirazo. Nde sizimavuta kuti kayankhulidwe kawo kakhale kofanana. Pamene tikatengera maiko enawa, amakonda kuthamangira kupita ku China, amathamangira kupita ku Russia, ndi kumene amakatenga kuthandizo lawo, ndipo machitachita ayendesedwe awo achuma amasiyana kwambiri ndi mmene Malawi amayendesera chuma chake. Ndiye tizati kuti Malawi, president wathu akamakhala pa international meetings kachani, liwu lake lizimveka mwa mtundu wina kusiyana ndi liwu la enawa, chifukwa enawa amatengedwa ngati kuti awa akusatira za kummawa awa, za Russia awa, za communism, za socialism. Malawi akukhala ngati akusatira za ife. Ndiye kukhala ngati kuti pena pake pamakhala ka special status, pa Chingerezi tingatero, pamakhala ngati ka kulemekeza kwina kwake kwa machitachita athu a ntchito zathu zachuma. Nde chimene choncho chimene chinapangisanso kuthandizira kuti Malawi mwina alandirekonso support kapena thandizo moyeneranso, limene linapangisa Malawi kuti pena pake kuyambira kuchokera pa independence kuzafika mu kuyambirira kwa ma 1990s, chuma chathu chimayenda bwino kwambiri. Ndiponso tisayiwale kuti ni nyengoso imene malonda monga ngati afodya amayendanso bwino kwambiri, ndi zina zambiri zimayenda bwino. Mabungwe amene amagwira ntchito m'Malawi muno aboma, machitachita akenso anali amagwira ntchito bwino kwambiri, moti kafukufuku amanena kuti tikayerekeza muno mu Africa, nyengo nthawi imeneyoyo, machitachita mabungwe aboma, ma ministries, ma departments athu aboma, mmene anthu ake amagwirira ntchito, tikayerekeza ndi maiko ena muno mu Africa, amatitenga kuti Amalawi timagwira ntchito yathu bwino kwambiri. Pa Chingerezi timati professionalism ya public sector, ya mantchito za boma inali yoyenda bwino kwambiri kuposa maiko ambiri. Ndi zimene zonso zimathandizira ndithu, chifukwa kuti ntchito za boma zimathandiziranso kuti chuma chikhale bwanji. Nanga ku nkhani ya maubale a Malawi ndi maiko ena, Kamuzu amaziyendesa bwanji? Monga mmene tikuziwira, Malawi imakhala ndi maubale ndi maiko ena a dziko lapansi. Ngakhale zili choncho, maiko ena anakhala nawo pa mgwirizano umenewu mochedwerako, monga mu chaka cha 1985 maiko ngati Armenia ndi Albania ndi amene anazachita nawo maubale ndi dziko la Malawi. Kodi Kamuzu kaganizidwe kake pa nkhani ngati zimenezi, ndiponso ndi maubale ake ndi dziko la South Africa, Mozambique, Tanzania lidayenda bwanji? Ndinganene kuti kumasuka kumene kunayamba kuchitika kuma late 1980s, komaliza kwa ma 80s uku, tinganene kuti sikwenikweni kuti kunathandiza kwambiri dziko la Malawi, koma inali ngati njira ina yofuna kuti Malawi isamangoyang'ana kumozi, kungoyang'ana ku maiko amene takhala tazolowerana nawo kwa nthawi yayitali, koma kunali kufuna ngati kuti tionenso kwinaku, kusidya linali, kuti nakonso mwina akhoza kutithandiza, chifukwa kuti nyengo imeneyoyo nkuti dziko lapansi lino ndale zake zitayamba kusintha. Eya, zinayamba kuoneka kuti ndale zake zonena kuti awa ndi osapota maiko auku kapena auku, boundary inakhala ngati kuti yamba kusuntha. Eya, nde sizinali zodabwisa kuti ziko ili kupezeka kuti poyamba limakhala ngati lili mbali iyi, koma pano layamba kusuntha kupita mbali ina. Nde zimenezozo sizinali zodabwisa, komanso sininganenenso kuti Malawi inathandizika kwambiri. Pamenepo nde tinama, koma zinalibe bwino kuti si nkhani ya zachuma yokha imene imathandiza ziko kuti lipite pasogolo, koma ngakhalenso ubale wokhala bwino ndi anthu, kenakono ndikulandira ulemerero wina wake pa anthu kumakupanga recognize, ndi zofunikanso kwambiri. Nde pakupanga zimenezo, Malawi inakhala ngati kutinso kuti tikuyitchukisa dziko lathu, kuti tikhozanso kuziwika ndi maiko ena osiyanasiyana, zimene zinalinso bwino ndithu. Ngati pali chinthu chimene Kamuzu, dziko lonse lapansi limamuziwa kwambiri Kamuzu, si kunali kwambiri zimene timanena kwambiri kwathu kuno. Zonena kuti inde, zimene zonso zimaziwika kuti kaya Kamuzu, pamakhala nkhani eti kuti amadyesa anthu kung'ona amene ayambana naye, kachanchani, zimene zozonso inde zimati. Koma chimene chinampangisa Kamuzu aziwike kwambiri ndi mmene amayendesera ndale zake za maubale ndi maiko ena. Ndiyambe ku 1964. Mukuziwa, muno mu Africa panakhazikitsidwa bungwe la Organization of African Unity, OAU, limene pakali pano timati African Union. Bungwe limeneli litakhazikitsidwa mu 1963 ku Addis Ababa, Ethiopia, mfundo zina zimene anagwirizana mukukhazikitsa bungwe nene linali kunena kuti pakhale umodzi ndi mgwirizano pa zochita ife maiko amu Africa, kapena unity and solidarity. Zimene zonso zimene mfundo zina zimene zinanenedwa, china kuti usamunda uthe, kuti maiko amu Africa agwirizane kuti usamunda uthe muno mu Africa, ndi mfundo zina zimene anagwirizana. Ndino chimene chinachitika ndichi: tabweranso pano chaka cha 1964 ku OAU conference, maiko aja anena kuti apartheid South Africa, dziko la South Africa limene likupanga mfundo zake za apartheid, zogawa azungu akuda, kupondereza anthu akuda, ananena kuti dziko la South Africa tithese ubale, tisakhalenso ubale ndi dziko limeneli. Kunali Portuguese East Africa imene timati Mozambique nthawi imeneyoyo, Portuguese amalamulira dziko limenelo, tithese ubale ndi dziko la Portugal chifukwa cha zimene likuchita. Kunali Southern Rhodesia imene pano tikuti Zimbabwe, tithese ndi boma la azungu limene linali mu dziko la Southern Rhodesia, pasapezeke wina muno mu Africa amene ali ndi ubale ndi maiko amenewo. Koma pa maiko onsewa, limene linali lotchuka kwambiri linali South Africa. Eya, ndino chimene anapanga Kamuzu ndi chani? Kamuzu ananena kuti ine sindigwirizana nanu nonse zimene mwanena pano. Ndipo pa Chingerezi timati anapanga abstain, popanga vote resolution imene ananena kuti ineyo sindigwirizana nanu. Ndipo ananena poyera Kamuzu kunena kuti ineyo sindigwirizana nanu chifukwa chakuti anthu anga, dziko langa la Malawi, ambiri ali komweko ku South Africa, ndipo chuma chathu chimadaliranso anthu omwewo amene ambiri amagwira ntchito kumeneko. Ndi ndikanena kuti anthu anga ubale ndi South Africa usakhalepo, zimene sizitithandiza ife. Nde ineyo ndikulingalira kwambiri za anthu anga, dziko langa. Chinanso chimene Kamuzu ananena, andanena dziko lathu lino lilibe gombe loti tikhoza kupitako ku nyanja, kuti port. Ndeno ifeyo tikudalira Mozambiki yemweyo. Nde tinene kuti Mozambiki iwe tadana nawe, sitikukufuna, nde katundu wathu tikamapita kunja tiyendera kuti? Nde ananena zambiri. Ndeno ndipitirizanso kunena kuti si nkhani ya mu Africa yokha imene tikhoza kunenapo zokhuzana ndi Kamuzu za maubale ndi maiko ena. Palinso nkhani ya Israel. Mu 1967 panali nkhondo pakati pa ma-Arabu ndi ma-Israel. Mu 1967, the Arab Israeli War. Chimene chinapangika nchoti chifukwa cha nkhondo imeneyi, Egypt, pali peninsula ina imene a Israel analanda kuchokera ku dziko la Egypt. Ndi pa zifukwa zimenezo a Egypt anapangisa kuti mu abwerese resolution ku African Union, I mean, OAU, kunena kuti ubalenso uthe, tipange condemn Israel, ubalenso uthe. Chimodzimodzinso mu nkhondo imene inachitika timati Yom Kippur War ya 1971, chimodzimodzinso kuti maubale anatha. Koma Kamuzu anatani? Tikuona Kamuzu anali munthu woyamba amene anapita ku Israel kukapanga visit, mtsogoleri woyamba anapita ku Israel ngati state visit. Chimodzimodzinso ku South Africa, anapitakonso ku South Africa, anali ndi state visit in 1971. Maiko onsewo anayendera, ndipo anali munthu woyamba wa mu Africa kupita ku maiko amenewo, ndipo anakapanga even address parliament ya Israel. Ku South Africa chimodzimodzi, anamulandira ni ndipo maiko ambiri amu Africa ananyasidwa naye Kamuzu chifukwa cha zimene anachita. Ndiye makhanga tili Kamuzu amapanga zinthu zosiyana ndi maiko ina onse. Maiko ina onse amu Africa kati tipange tilowere uko, iye amalowera uko. Koma mwanenanso bwino kunena kuti kodi zithandauza kuti ndiye kuti Kamuzu ameneyo samagwirizana ndi anthu akuda mu South Africa amene akumenyera ufulu wawo? Kapena anthu akuda amene akumenyera ufulu wa ku Zimbabwe ndi ku Mozambique, tinganene kuti Kamuzu samagwirizana nawo? Ehe, nde mufunso lanu muja munatchulamo kuti zikumveka kuti Kamuzu anathandizira bungwe la ANC limene likulamulira pakali pano ku South Africa. Ndi zoona, pali umboni wonena kuti Kamuzu mwachinsinsi amathandiza. Ine nthawi inake mbuyo ndinachezapo ndi the late Alec Banda. Mukuziwa kuti Alec Banda anakhalapo nduna, anakhalaponso ma position amphamvu nthawi imeneyoyo, koma sikuyambirako sanali nduna, koma anali munthu wamkulu muchipani, ngakhalenso mabungwe ena mdziko muno nthawi imene yakamuzu ija. Anandiwuza kuti zona panali anthu ena amabisalanso kuno. Anthu ena amabisala mdziko momuno, kumakhala nyumba ndithu zowasunga ena, amalawi sitimaziwa. Ndi uku mbali inayi Kamuzu amapita ku South Africa kukacheza nawo, ndi anatenga policy imene pa Chingerezi amati contact and dialogue. Amanena kuti munthu ngati akutilakwira, sibwino tizithamanga kukapita kukapanga conference yathu ku Kampala, kapanga conference yathu ku Addis Ababa kapena ku New York kumamunena. Koma chimene timapanga ndi chani? Tipite tikumane naye munthu uja. Ndi mmene amayankhulira Kamuzu, amati timuyang'ane maso ndi maso, ndi timuuze kuti iwe, zimene ukuchitazi si zabwino, koma tikuphunzitse kuti zimene umayenera kuchita ndi izi. Ndi zimene Kamuzu amanena, pa Chingerezi amati contact and dialogue. Ndi amanena kuti tikamakhanga tikamapanga zachibisalira, kukhala uko nkumangomnena, "Iwe, iwe, iwe, zimene uchita si zabwino," akuti munthu uja samasintha. Koma chimene kuti munthu asinthe, tipite tikumane naye, ndi timuuze kuti iwe, panga chonchi, yenda chonchi, lowera uku. Ndi munthu uja amachita manyazi kuti, "Ah, nanga siwi ndi mzanga, ndikucheza naye, ndi akundiuza zimene ndikulakwisa." Eya, ndi munthu uja amayamba kusintha. Ndingofuna ndinenepo kuti mu 1994 De Klerk, amene anali president womaliza wa chizungu wa dziko la South Africa, ananenapo mu 1994 pa Truth and Reconciliation Commission, ananena mawu kunena kuti ma sanctions kapena kusala dziko la South Africa pa nkhani ya zachuma ndi zina zotero, akuti zinathandizira kuthesa mchitidwe wa apartheid ku South Africa. Koma ananenapo mawu kuti koma zimene amachita maiko ena monga ngati Malawi, zoti amatumiza akazembe awo achikuda ku dziko lathu lino, zimatipangisa ife kuti tiziona, tiziziunikira tokha ndikuona kulakwisa kwathu kwa zimene timachita. Kutanthauza chani? Nanga mukuziwa mu South Africa mujamanena kuti uku sungapite munthu wakuda, uku wa mzungu okha, uku kwakuti chani. Nde koma kazembe akabwera, mmaziwa kazembe malingana ndi malamulo a dziko lonse lapansi, kazembe amayenera kupasidwa ulemerero wina wake. Ndiso pana akazembe aja amabwera akuchokera kuno ku Malawi amakhala anthu akuda, nde zimapangisa South Africa aja avutike maganizo kuti, "Ah, sono awa tiapase ulemu, koma ndi anthu akuda." Kuona pamenepo, ndi De Klerk amanena kuti zimene amachita maiko ena monga ngati Malawi, zokumana nafe ndikumacheza nafe ndikutumiza akazembe awo achikuda ku dziko lino, zimatipangisa ife kukhalanso ndi kuwunikira kwina kwake ndi kuzindikira kulakwisa kwa zimene ife timachita. Ananena yekha De Klerk zimenezozo. Ndi ndingofuna kunenapo mbali ina kunena kuti contact and dialogue, ndikuziwa kuti anthu ambiri pakali pano amene akundimvera, ambiri ma pan Africanist makamaka, amamkonda kumunyoza Kamuzu, kunena kuti, "Ah, Kamuzu anali wosokoneza chani." Koma De Klerk mwini wake anavomera kuti technique imene ya contact and dialogue pena pake imathandiza. Komanso tikuona kuti Kamuzu amazindikiranso kuti tikangogwiritsa ntchito njira yokhayi palibe chimene chichitika, ndi analinso ndi njira ina. Tikuonanso kuti Kamuzu ameneyo amaziwa kuti amene akumenyerera ufulu anthu achikudawo akupanganso ntchito yabwino, amaziwa kuti nawonso ali ndi mbali yake yabwino. Ndi tikuonanso kuti nayenso amapereka support mwachinsinsi, chifukwa kuti contact and dialogue siinakatheka ngati anthu aja a South Africa anakaziwa kuti Kamuzu akuperekanso thangato kwa ANC. Nde amaonesesa kuti ikhale yachinsinsi, chifukwa chakuti amaziwa kuti contact and dialogue ija iziyenda, komanso uku akuziwa kuti mbali iso inali yofunikanso, ndi amayenanso kuwathandiza ANC. Chifukwa ke mmene mwanenera, nzoonadi, Nelson Mandela atatulusidwa mu ndende 1990, ziko limene loyambirira lina limene anafikako ndi kuno ku Malawi. Ndipo anthu ambiri zimene samaziwa samazinenaso. Ambiri amangoona ngati dziko lino linali loyipa basi, chani, koma timayiwala mbali ina, chifukwa tingoyerekeza monga Zambia ndi dziko limene linaneneratu poyera kuti, or even Mozambique limaneneratu poyera kuti ifeyo tikutenga za pan Africanist approach, kuti South Africa sitipanga naye malonda, sitipanga zakuti. Koma zona zake mukuziziwa, evidence ilipo tu pakali pano ikusonyeza kuti dziko la Zambia and even Mozambique amapanganso malonda mwachinsinsi ndi South Africa yemweyo. Mukuona pamenepo? Nde tikamangoyang'ana mbali imodzi tilakwisa, koma tiyang'ane mbali zonse kuti ya. Nde tikuonanso monga ngati nkhani ya ku Israel. Mmaziwa kuti kuno ku Africa probably ndi Malawi yokha imene ali ndi visa free status yopita ku. Ndipo nthawi imeneyoyo MYP, Malawi Young Pioneers, ndizo timangoyang'ananso mbali imodzi ya zimene ankachita zolakwika, zimene ine sindikuzivomereza. Ndipo aliyense amene akuziwa mbiri ya MYP akuziwa kuti imachitanso zinthu zoyipa kwambiri. Ndipo tivomereze ku mtundu wa Malawi kuti MYP inathandizira kubweresa ulamuliro wa nkhanza mdziko lino la Malawi, kumanga anthu, kupha anthu, kutani, zimenezo tivomereze. Komanso panali mbali ina imene tikuyiwala, ndiyonena kuti amathandizira chinyamata kuti akhale ndi chochita. Amaphunzitsa zintchito zamanja, za ulimi, zachani, zambirimbiri, za carpentry, chanchani. Nde zimene zija thandizo limachokera ku dziko la Israel, ngati amabwera ma experts kuthandizira kuti kodi achinyamata angathandize bwanji. Ndi kumbali inanso tinapangako benefit, ningatero. Sindikunena kuti zili bwino kuti Kamuzu amasapota anthu amene akupereka akupanga oppress anthu ena, iya, sindikunena zimenezo, anthu andimvese bwino. Koma ndikufuna titioneko mbali ina yakuti kodi pamene zikuchitika izi Kamuzu amaganiza chani, amafuna chani? Eya, ndi zimene ndikufuna kuti tiloweke kwambiri kumenekoko, kuti iyeyo amayang'ana kuti dziko ilili lathuli, kuti kodi tingapangeko benefit chani ku awa a South Africa, ngatithandize chani? Koma at the same time ali ndi maganizo ebe ofuna kuti dziko la South Africa alo anthu akuda akhale ndi ufulu. Chimodzimodzi ku Israel, Yesu amaganiza kuti kodi tingapinduleko chani ku dziko limeneli? Ndi tikuona kuti panali ma skills amene tinapindula nthawi imeneyoyo kuchokera ku dziko la Israel. Ndi ma policies ake anali osiyana kwambiri ndi maiko ena onse amuno mu Africa. Amapanga zinthu zoti zosiyana, ndi chimenechi chimapangisa kuti Malawi aziziwika kwambiri. Makamaka Kamuzuyo amaziwika kwambiri fa amakondedwa kwambiri, amadedwanso kwambiri. Ande kunakhala ngati kuti kunali magulu awiri: anthu omukonda chifukwa kuti amagwirizana ndi zimene akuchita, anthu ena amadana naye, koma ena amagwirizana naye mwachinsinsi, chifukwa ngasi anali ndi mbali ina yachinsinsi imene anthu samaziwa. Ndena mwachinsinsi, openly mwina amamususana, koma kumbaliko amaziwa kuti koma munthu uyu akutithandiza. Kodi ndi ziti zimene tingasanthulepo pa ulamuliro wa mtsogoleri wathu wakale Dr Hastings Kamuzu Banda zimene zingatithandize kupita chitsogolo ndi kutukula dziko lathu? China chimene Kamuzu amafuna alimbikise ndi national unity kapena umodzi mmene mwaneneramo, umodzi wa mitundu yonse muno mMalawi. Kubwera kwa Malawi Young Pioneer kwayambirira, isanalowe kwambiri za ndalezi, idea yake kapena ganizo lake linali ngati lomwelo la national service. Ndipo ndikufuna ndinenenso pompano kuti ganizo lofananafanana ndi MYP silinali ku Malawi kokha, even anzathunso ku Tanzania, koma amayitchaso mmene munenera muti national service. Yeah, ife kuno timati Malawi Young Pioneer, koma anzathu amati national service. Ukamaliza sukulu yako, usanakapange, ukamaliza form 4, monga form 4 yakwathu kuno, koma ngati sunapite ku university kapena ku college, ndiye kuti umapita ukapanga national service kwa chaka chimodzi. Nde pamakhala mitundu iwiri. Panali ena amakapangako ngati zopikirako ku usilikali chonchi, koma enawo, ambiri mwa iwo amapanga ngati zosakhala ndi za usilikali yayi, koma makhala ngati boy scout, kapena kuti kulimbikisa achinyamata kuti azikhala ndi mtima wokonda dziko lawo. Ndi achinyamata aja panali zinthu zimene amachita. China chimwe icho chimene amachita maiko a Tanzania ndi ku Zambia na Zaka mwina 2 zapitazo, sindikuziwa pakali pa, koma zaka 2 olo 3 zapitazo mmene ndinapita ku Lusaka, amakambiranaso nkhani yomweyi, amapanga debate mziko mwawomo kuti bwanji tibwerefa. Kalero inalikonso ndi inazatha, ndi amafuna ibwereso nkhani ya national service. Nde ku Botswana amati amachitira kudera kwawo, koma national service ya maiko ena onsewa or even MYP amakutumiza osati kwanu. Cholinga nchoti ukaphunzire kukhalanso ndi anthu ena, uwaziwe anthu ena amene si akwanu koma ndi aziko lanu. Kuti ukonde ziko lako uyeneranso kuwaziwa. Monga munthu wakuchitipa antumiza kunsanje, ndi akuuza kuti ukakhalako chaka chimodzi kumeneko, nditaphunzira chikhalidwe cha anthu akumeneko, acheza nawo, akhala. Chimene chimatipangisanso kuti kusankhana mitunduku kumakhalanso kwambiri chifukwa kuti anthu fe sitimaziwana, ndi mmapezeka kuti munthu wakhala ukukula kukhala dera limodzi basi, ndi sumaziwa kuti anzathu akunsanja amakhala bwanji. Ndi that integration, kapena umodzi wobwera pamodzi umabwera through that national service. Ndi mmaona anthu a MYP aja amachoka mwina mwina kuchitipa, amtumiza mwina kuzomba ku rice scheme, akakhala kumeneko basi azikaphunzira za ulimi cha koma kuchoka kutali. Mathero ake zimapangisa kuti anthu aja mukhale umodzi ukhazikike, chifukwa munthu aliyense amangontumiza uko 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 basi, ndino akhala kumeneko. Ndi titabweresa national service, panalinso ina tinkati youth week. Vuto lake olo mpaka lipano mukamayenda m'mizimu muonabe masukulu ena constructed during 1980, 1980 youth week, kama bridge aliko mpaka pano, mabridge, masukulu, ndi zipatala zimene zinamangidwa nthawi ya national week, youth week mwina 1970s, 80s, zilipo mpaka pano, zikugwiritsidwa ntchito madera ena. Ija inalinso thandizo loti kuti anthu amalawi tizikhala kuti ziko tizilikonda ndi kulimvera kuti ndilanga ili youth national week, timati youth week. Youth week ija nzongolakwika kuti pasogolopo ndale zinalowamo, kumapezeka kuti munthu ukamayenda munsewu akukoka kuti kupita kuti nkukuponyera matope, yamba nawenso kukumba msewu apa. Ndale zinakhala ngati zalowelerapo, koma chiyambi cha zonsezi zinali zabwino, zimapangisa kuti anthu fe tizimva cha umalawi malawi chija chimamveka, chifukwa kuti anthu fe timakhala ngati kuti tikupanga zinthu za ife tomwe. Misewu ndithu m'mizimu si zambiri zimene timangofuna kudalira boma, bwerani muzatipangire izi, bwerani, koma anthu okha pa nthawi ya youth week amapanga plan, tikonza msewu, ndipo misewu imakhala ndi yolimba, imakhala pozakwinanso youth week ina ansewu uli bwinobwino. Mabasi pakali pano mabasi sitikuwaona kuyenda m'mizimu, misewu inawonongeka, koma kale mabasi amafika m'mizi fa misewu inali yabwino, mabridge anthu amakonza okha. Koma pano tidalira azungu abwere azatikonzere msewu, kapena ife tomwe, oro ife tomwe akati akangokonza misewu ija basi kuchosaso matabwa. I think pamene timasintha ndale zathu mu 1994 kulowa mu democracy, I think sitinamvese bwino. Timaona ngati chilichonse chimene chinali cha one party chinali cholakwika, chilichonse. Youth week inali yoyipa, chilichonse chimene chimachitika, chilichonse chakamuzu, chilichonse chimene chimaongonika basi timachitaya, timati nyasi. Ndi tinakhala ngati titamvesa kwambiri za ma rights but no responsibility. Ndeno so, kusintha kwathu kwa ndale kunapangisa kuti zinthu zambiri zisokonekere. Ndinanenapo chisanzo cha ku Tanzania. Kusintha kwawo kwa ndale kunali ngati kwa gradual bwino, anachoka mu mpangidwe wa chipani chimodzi ndikufika mu mpangidwe wa zipani zambiri mwabwinobwino. Koma ifeyo tinakhala ngati kuti ndi nyasi. Olo ina wina wake akangoti, olo akundimva pano, statement iliyonse imene ndanenapo mwina yokhuzana ndi Kamuzu imene yakhala ngati ikumveka kobwino, ngati ndamusapota Kamuzu, nditi wakwiya nayo ndi zimene ndikunenazo, kusamvesa transition, chifukwa panali zina zimene zinaliko mu nyengo imeneyo zimene zimatichitira bwinobwino. Ndingopereka chisanzo, ananenapo anduna antambo zakunena kuti nthawi ya one party system kunali makozi ena amaphunzitsidwa ku primary school, tingoti monga civics, eh? Imeneja imathandizatu kuti munthu amvese kuti ineyo kodi udindo wanga ndi chani, eh? Ma responsibility a umunthu. Panali vuto loti ma rights ndi sitimanena nthawi ya one party system, ndi kumene kuti maperewera, ndifake ulamuliro wa nkhanza chani, anthu kumangidwa osapita ku khoti chani, zimene anthu kungonyongedwa chani, zimene zimachitikadi chifukwa kuti mbali imene timaperewera. Koma mbali ya ma rights and responsibility, I mean, ma responsibilities, I think kumeneku ndi timachita bwino. Nde tikubwera tsopano muzipani zambirizi khangati kuti ma rights nde takulisa, koma kwinaku tachepesa, oro kapena osati kuchepesa kumene, koma kuthesa kumene. Nde pamene pamene takanika, nde chilichonse chilichonse, olo chiseko cha sukulu chathyoka, a MP achakwera, ndani, ngati mapresident athuwa atikonzere chiseko, chiseko chathu chathyoka. Mwaona boma ili, boma ili ndi lachabechabe. Takhala sopano zaka 2 chiseko cha sukulu chitathyoka. Nthawi ya one party era, choyambirira chimene munthu amaganiza, samaganiza za MP. Pali ndi ma levels kuti izi ndiye zofunika MP kapena zofunika kansala, koma community mukhoza kunguti, ah, akuluakulu, teni tingokonza chisekochi chaphwasuka. Nthawi ya imeneyoyo ndi zimene ndikunenazo kuti munthu ukakhala ndi that spirit kapena mzimu wokonda dziko lako, wofuna kuti kulifunira zabwino, sungamalimbane ndi zinthu zina zimene sumayenera kulimbana nazo, chifukwa wina aliyense amakhala ndi udindo kunena kuti ine ndichitepo kanthu apa, ndichitepo kanthu aponso, ndichitepo kanthu. Olo za corruption tikuzinenazi, nzosavuta kuzithesa ngati anthu ali ndi udindo wawo weniweni. Kwa chifukwa chosakonda ziko, nchifukwa timapezeka kuti nkhani za corruption zikukwerera kwerera. Sizithandiza kuti nthawi yakamuzu umphawi kunalibe, umphawi unaliko, koma nkhani za corruption sizinali ngati mmene zilili masiku ano. Zinali zosa sungaziganizirenso kuti ukamugule wa polisi kuti, ah, iyayi, ujeni, apolisi andipeza ndilibe license, ndende basi nangu apasaka ndalama mwakuti. Sungaganizenso nthawi imeneyo. Koma umphawi kunalibe? Unaliko. Pano umphawi uliko, kuliso umphawi, bwanji corruption ikukwera? Kusakonda ziko. Anthu fe tafika ma level zoti pakali pano sitikufuna, sitimanyadira kuti ziko lathuli, koma timakhala ngati timamva bwino nakakhala nakabadwira ku America, nakabadwira kuti ya tili muno ndi ziko lathu lino, tiye tiligwirire ntchito, tipite pasogolo. Ndiye pali zina zimene ndanena kale, nthawi ya Kamuzu, zimene anayesesa kuti atithandize Amalawi kuti timve kuti ndife Amalawi, kuti ifeyo tikhoza kuchita zinthu ndiponso titenge responsibility. Zimenezozo ndikuona ngati pakali pano zikuperewera. Dr Hastings Kamuzu Banda mukukula kwawo adali ndi chikhumbokhumbo choti apitirize sukulu, apitirize kuphunzira. Choncho iwo adakagwira ntchito za migodi, ndipo mu chaka cha 1925 adachoka ku Malawi kuno kupita ku mayiko akunja kukaphunzira kuti akhale dotolo. Atabwera ndithu kuti atabwera ku maphunziro awo, Dr Banda anachiona chinthu cha nzeru kuti maphunziro awo amene aphunzira apange zitukuko zosiyanasiyana zokhuza nthambi ya maphunziro ku Malawi. Ndipo ndi mmene tikuonera lero ku Chancellor College, college imodzi imene Kamuzu Banda adayikako maziko awo. Kodi nanga akayuni akuyankhulapo motani pa sukulu ino ya ukachenjede ya Chancellor College komanso umoyo wa Dr Hastings Kamuzu Banda kupyolera mu sukulu imeneyi? Chimene nganene nchonena kuti University of Malawi imene pakali pano, mbuyo mutimaiti Chancellor College, so not kuti University of Malawi. So pano panopa tikuona kuti Kamuzu nde anayika maziko enieni. Maziko ake akamuzu pano ndionekera. Tinali ndi graduation pompano masiku apitawo. Vice chancellor, acting vice chancellor Mtenje ananenapo mawu kunena kuti mukuona tili mu Great Hall ino, inamangidwa kalekale koma ikuonekabe bwino mpaka pano. Zimenezi zimene Kamuzu amachita. Inu mukuziwa masiku ano zinthu zina zingomangidwa lero basi zimakhala ngati zakhala zaka 50, koma chinthu changomangidwa lero lomwe, achanyuwani akuchisegulira, koma Kamuzu amapanga zinthu zoti zokhazikika. Ndiye pano pa University of Malawi pali library, pali nkhani ya Great Hall ndi zina zambiri, zikusonyeza kuti zinthu zingati zinamangidwa pompano koma ndi zakalekale. So Kamuzu anali ndi chidwi pa maphunziro kuti monga pano pa University of Malawi kuti akhale otukuka, zinthu zake zikhale za international. Nde anali ndi chidwi chimenechocho, nde panopa ndithu anasiyapo mark yake yamphamvu kwambiri. Kodi tikakamba za Kamuzu, maganizo kapena chithunzi chimene chimabwera mwa Amalawi ambiri ngotani? Chifukwa pa nthawi imene Kamuzu adali pa ulamuliro, Amalawi ambiri